Pak, katanya kemarin sempat ada ini, ya? Hari ini, ya? Video viral. Ya, hari ini viralnya, kemarin kejadiannya, Kak. Kemarin kejadian, ya? Nah. Itu cak mana, Kak, kronologi? Pokoknya kemarin tuh kan lah sore kami nak nutup, aku dengan kawan aku duduk di ayunan itu. Nah, mungkin memang posisi kami tuh memang, yo, biasa sih sebenarnya kan. Ada mobil bos kemarin di sini, CRV kan, Kak. Nah, ada wong lewat, pas juga kami mulai duduk tuh, dia langsung stop. Tapi agak jauh, dia bukan agak jauh sih, agak lebih maju lagi dia stop tuh. Depan pagar ini, ya? Nah, jadi dia noleh kami tuh kayak ini nah, Kak. Ngantuk, noleh ke belakang kayak itu nah. Cuman awalnya cuma megang dari luar, Kak. Yo, kalau positif lah mikirnya mungkin nyatet paha apa segala macem kan. Nah, pas tunjuk kawan-kawan aku, tambah dijingok, kayaknya tambah berani dia ngeluarkenyo. Ku rekam denget kan, pas aku rekam denget tuh, dia tuh noleh. Karena kami takut, kami lari sambil jerit. Pas dia denger kami jerit, dia kabur. Pas posisi tuh Mbak dewean apa sama siapa? Berdua dengan kawan ini. Pas dia kabur tuh? Pas dia kabur tuh kayak karena denger kami jerit, jerit masuk ke dalam lagi. Waktu apa ya? Om lah, secara umum kayak agak gemuk, berisi, hitam. Yo, kayak kakak ini. Tapi agak lebih berisi lagi dari kakak ini. Jadi kemarin itu pakai helm? Pakai helm, helm Scoopy yang tembong itu nah. Sempat dibuka ya helm? Sempat dibuka. Cak mana tuh? Cak mana yang mukanya, muka. Pas dibuka itu cak mana? Ya, pas dibuka dia noleh aku. Ini juga jingok dia noleh aku. Dibukanya pas noleh kamu? Iya, noleh terus, padahal aku noleh dia juga, cak itu nah. Sengaja? Sengaja kayaknya.